Nina bembube eshoba liyisilikithi, Zulu omuhle kakhulu, nina bakaHlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe nguMantshonga benoQelebana, nina bekhabe elimile lodwa ngaseNhlungwane, amanye amakhabe emile ixexelekhu. Ngiyanibingelela bakwethu kuzo zonke iy'ndawo lapho nikhona, nibingelelwa nguMntungwa kwikholo Khumalo TV ku-YouTube bakwethu. Ngithemba bonke abesilo basaphila. Nanko-ke umuthi-ke bakwethu oyintelezi, intelezi-ke lena-ke bakwethu exosha zonke-ke iy'thunzi. Kuthiwa-ke uvimbukhalo, uvimbukhalo isigaxa sawo-ke sibukeka njengobhatata, sibukeka njengesigaxa-ke sikabhatata, kodwa-ke lutho akuwona-ke ubhatata-ke lona, uvimbukhalo-ke bakwethu-ke. Intelezi-ke lena-ke exosha-ke imimoya-ke emibi. Nina beqhawe, iyangena-ke endukwini-ke yokuchela-ke ekhaya, kuxoshwe-ke imoya-ke emibi. Nina beqhawe, kuxoshwe-ke yonke-ke imoya-ke emibi-ke ekhaya, kubandakanya-ke ney'nyoka-ke imbala. Nina beqhawe, ubuye-ke uvimbele-ke ney'nyoka-ke kuba-ke zingangeni-ke ekhaya-ke. Uvimbukhalo-ke lona-ke bakwethu, uvimbela-ke zonke-ke iy'nhlobo-ke zey'thunzi nina beqhawe. Lesigaxa lesi-ke sibuye-ke siphalaze, ukuxosha-ke imoya-ke emibi nokunqamula-ke amaphupho-ke amabi nina beqhawe. Sibuye-ke sonyiswe bese-ke siyaqothwa, bese-ke impuphu yaso ikhothiswa-ke imfuyo-ke enjengeyimbuzi, inkomo, ozimvu kanye-ke nenye-ke imfuyo-ke, ukuba-ke iqine-ke, inone-ke, inothe, yande, izale-ke. Nina beqhawe, nina bembube, nina beqhawe. Sibuye-ke sibeke umsongelo-ke wesisu-ke segazi nina beqhawe-ke. Isichonco saso-ke siyabiliswa, nina beqhawe, bese-ke siyaphuzwa, noma-ke sichathe-ke, ukwelapha-ke isisu-ke segazi nina beqhawe, kubo bonke nje abantu abadala-ke nabancane. Kusho ukuthi-ke uvimbukhalo-ke lona-ke ungena-ke ey'ndaweni-ke ey'ningi, nina beqhawe. Emfuyweni-ke uba muhle kakhulu-ke uma ngabe-ke eqhathwe-ke nentolwane, noma-ke nobhoqo, uqhathe nje nentolwane-ke, kanye-ke nobhoqo. Uma ngabe ungayitholi-ke intolwane-ke, ungawuqhatha-ke nobhoqo-ke, uyiqhathe-ke zombili, kodwa-ke zinhle kakhulu uma ngabe ihamba-ke zintathu, nina beqhawe. Uyayibilisa-ke bese-ke uyiphuzisa-ke imfuyo, nina beqhawe, iba yinhle kakhulu-ke imfuyo-ke, nina beqhawe. Yelapheke inyongo, uma ngabe-ke inenyongo-ke yelapheka, ngoba vele phela intolwane-ke umuthi-ke owelapha-ke inyongo. Ake ngimeke lapho-ke bakwethu-ke, baphile-ke abezulu eliphezulu. Uvimbukhalo-ke lona-ke, ngokuzayo maduze nje ngizochaza-ke ngobhoqo-ke, nawo-ke uthi awufane-ke novimbukhalo-ke, ukubukeka kwawo-ke, uthi-ke awufane, kanye-ke nomsebenzi wawo-ke ucishe-ke ufane, nina beqhawe. Uvimbukhalo-ke lona-ke bakwethu-ke, nina beqhawe, nina besilo, niphile nje.